Emeni. Emeni. Na ka na sere. Qaqa ni sere oya e vakadeitaka tiko na noda lakolako ena bogi vinaka nikua. Au gadreva na vakacegu. Vinaka vakalevu vei kemudou na cauravou dou veisemati tiko mai qori mai Bilivanua. Emeni. Me vakalougatataki kemudou tiko na Kalou ena vuku ni nomudou solia vakaoti tiko na nomudou taledi, na isolisoli tiko qori vei kemudou ena kena kaburaki tiko na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ena vuku ni qaqa ni sere oya, au na sureti keda na lewe ni vuvale, na duidui vanua eda dui sema tiko mai kina. Sureti keda ke rawa ni lolou wale ga na uluda me na dua na noda masu. Masu mada. Ki lomalagi na itikotiko tabu, na neimami Kalou levu, na neimami Kalou qaqa, na neimami Kalou ko ni a bulia na lomalagi kei na vuravura kei na veika kece e sinai tu kina. Na nodra Kalou mai na Isireli ena loma ni lekutu, na nodra Kalou tiko mai, Turaga, o ira na parofita. Turaga, na gauna vinaka oqo se kemuni tiko ga me yacova, Turaga, me vakataotioti kei vuravura. Mo ni na rokovi, mo ni na dokai taudua tiko ga. Turaga, ena tikina vinaka oqo, keimami vakavinavinakataka vakalevu na bula levu ko ni solia kina vei keimami, me rawa ni vaqo kina na kena rairai, keimami mai veisotori tale ena bogi vinaka nikua ena vatavata oqo. Sa ka levu, Turaga, na vakavinavinaka. Nanumi ira na luvemuni ena duidui vanua era dui sema sara tu mai kina, mai vanua tani, mai Merika sara, mai Niusiladi, mai Australia, mai na yasa kadua ni vuravura, na vanua era veisemati tu mai kina na mona livaliva ena bogi vinaka nikua e Viti, Turaga. Na maqu e vakavalata tiko na qele ni lomadra ena bogi vinaka nikua. Me sa vakalevu na itukutuku ena sere keimami sa bulugoci tiko kina. Kerea, Tamaqu, me keimami na rawa kina vei keimami, me keimami na veiwaseitaka na nomuni loloma tawayalani ki na neimami bula yadudua. Turaga, sa masulaka ena bogi vinaka nikua na mona livaliva, na network, na veivanua kece ena rogo yani kina na domo ni kacikaci ena bogi vinaka nikua. Kerea, Tamaqu, na nomuni veivakalougatataki. Ni veisotavi kei na nodra bula na lewe ni vuvale ena bogi vinaka nikua. E dua beka e lomabibi, e dua beka e colata tiko e dua na colacola ka voro beka na vuvale, e tauvimate tiko, e dua beka sa vakareqai na nona bula. Kerea, Turaga, na nomuni veivakacegui kei na nodra bula yadudua ena bogi vinaka nikua. Masulaka tiko, Turaga, na nona bula na nomuni lumuti, na nomuni tamata ena domo ni kacikaci tiko talatala Lepani. Me na vuni tiko na domo vakatamata, Turaga, me na lutu na nomuni vosa kei na kena qele dina ena bogi vinaka nikua. Vei ira na sa qai sasaga sema tiko mai, Turaga, ni vakusakusataki ira, me rawa kina vei ira me ra veisemati mai, me keimami votai vata tiko na nomuni veivakalougatataki ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vei platform yadudua era na domo ni kacikaci tiko ena bogi vinaka nikua. Ni vakalougatataki ira na nomuni tamata era tu cake me ra na veiwasei saka tiko. Ni mai Kalou saka neimami soqoni ena bogi vinaka nikua. Vakadeitaka tiko neimami vakabauti kemuni na Loma ni Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na dau ni vakacegui, na qase vilevu, dau ni veituberi, kei na ka kece ga e dina me tiko tawani keimami nikua kei na veigauna kece sara ga sa vo. Sa qai masu, Turaga, sa qai tale dua na yaca masuta, yacamuni duadua ga Jisu Karisito, sa yaco dina me neimami vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. So na solia sara na gauna oqo, da sa na sema sara oqo vua na turaga ni talatala Lepani Ledua. Emeni. Naka ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, Siga Tabu vinaka. Siga Tabu talatala. Vinaka vakalevu, kila ni da sa rawa ni veirogoci domo tale ena yakavi ni siga nikua. Ka da na mai tomana na itukutuku bibi eda na vulica tiko mai na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Vinaka, na ulutaga da sa raica oti tiko mai, na nodra vakabulai na 144,000, ko ira oqo e dua na ivakatakarakara ni ko ira era na vakabulai me ra na rawa i lomalagi. Au na mai tara e dua na kena ikarua ni wasewase. Baleta oqo ni ulutaga levu sara tiko vei keda ena yakavi ni siga nikua. Ka da sa na raica na vola ni Vakatakila. Eda na vulica tiko ga koya e vakatokai tiko na dua na walewale kei na vulica ni Vola Tabu na meditative study, e? Na vakasama vakayalo cava, na lewa ni Kalou cava eda rawa ni dreta mai na wase 14. Ka oqo dua na itukutuku vinaka eda na raica. E rua na vosa e vakayagataki tiko, ko kerea meda na sereka mada vakamatata nikua, e dua na prophecy kei na dua na revelation. Rau duidui toka vakalailai. Dua na apocalypsis, na vakatakila, e dua na prophecy. Raica na prophecy e kai vaqo, e tukuni e dua na ka e se bera ni yaco mai. E? E general tu, e rabailevu tu ga na kena ibiubiu. Ni da vulica na prophecy ya e dua na kena iwalewale ni volai na iVola Tabu. Na prophecy ya na kena tukuni na veika e se bera ni yaco mai. Ia raica na revelation, se na vakatakila, kena vosa ya na apocalypsis, cereki, tevuki, vakatakilai. Right, au na kau ni semati rau vata na rua vosa, na vosa qo, prophecy kei na vakatakila. Okay, na prophecy, ko e volai tiko ena vakasama ni Vakatakila, sa mai cereki ka tevuki ka vakatakilai kina na ka e se bera ni yaco mai. Ko oqo e dua na vu ni veivakalougatataki levu vei keda, eda vulica na ivola ni Vakatakila, baleta na ka se bera ni yaco mai, sa vakatakilai vei keda, ka cereki, ka tevuki vei keda, meda kila na veika se bera ni yaco mai ena gauna nikua. Ke baleta na veika se bera ni yaco mai, sa sega ni vunitaki vei keda. Praise the Lord. Se vakacava? Dou sa raica na rua na vosa oqo, e? Na prophecy, na kena tukuni na ka se bera ni yaco mai. Ia, ni da vulica na ivola ni Vakatakila, se na apocalypsis, sa mai cereki, ka tevuki, ka vakatakilai na ka koya e se bera ni yaco tiko mai ya. Koya na vuna ka kina na Vakatakila wase 1 tikina e 3, sa kalougata ko ira sa wilika, mo rawa ni kila, ka rogoca, mo rawa ni vakadinata, ka vakabauta na ka sa volai ena vola ni prophecy oqo, ni sa voleka na kena gauna. Na veika sa cereki, tevuki meda kila, sa yaco mai na kena gauna. Koya kedatou na raica kina na timeline ni prophecy, se na ituvatuva ni ka ena yaco tiko ena veika e tusanaka tiko na prophecy. Au tara tiko ga e rua, na Vakatakila 12 tikina e 10, sa kalougata, sa tukuna vei au ko koya, kakua ni dregata na vosa ni prophecy oqo, ni sa yaco na kena gauna. Time is at hand. Sa gauna tu me vakayacori kina na prophecy. Sa tevuki meda kila na ka sa yaco tiko ena dela ni noda gauna oqo. Kaya o Paula, ko vola ni veimama ni Veiyalayalati Vou. Sa, it is high time. It's already time. Meda yadra mai kina na noda moce, ni sa voleka na noda gauna ni bula ka yawa mai na noda gauna ni vakabauta. Right, qo na tolu na ituvatuva lelevu eda na raica tiko. Ka koya oqo na itolu na kalawa e veivakarautaki kina o lomalagi vei keda na iotioti ni gauna oqo ni da bera lako i lomalagi. Tou sa taura tiko na Vakatakila wase 14 tikina e 1 ki na 5. God has started screen sharing. God is preparing a final group of people. Ke baleta na ikumukumu tamata me ra sa na vakarautaki i lomalagi, sa vakarautaki ira tiko oqo na Kalou. Oqo sa ra itukutuku bibi. Da na raica na yakavi nikua, tou na mai tomana o ira na redeem. So ira na vakabulai. Au vola na vei. Okay. Ena ikarua ni wasewase ni vakasama levu ni nodra vakabulai. Eda na mai tomana kina na vuli keda raica mai na siga Tusiti. Sa vosota, siga Vukelulu. Ia ka vakaraica e dua na Lami, ko oqo na vuna e kauti mai kina na neitou lesoni. Ka vakaraica e dua na Lami sa tu ena ulunivanua ko Saioni, a sa tu vata kaya e le 144,000 sa volai na yadredra ena yacana kei na yaca i Tamana. Raica na tikina e rua. Dua na marau levu, dua na lagalaga sere levu caka tu mai lomalagi. Ia kau rogoca e dua na domo mai lomalagi, e vaka na domo ni wai e vuqa. Ia e vaka na domo ni kurukuru levu. Au rogoca tale ga na domodra era qiria na nodra api. A ra meketaka na meke vou ena mata ni tikotiko vakaturaga. Only the host can share in his. Kei na matadratou na ka bula e va. Kei na matadra qase sa sega ni dua sa kila rawa na kena meke koya. O ira ga na le 144,000 era sa vakabulai tu mai vuravura. Na walevu. Da na raica ke dua na lagalaga sere levu, dua na mata sere levu sa tu mai lomalagi. Era qiria na nodra api, na domodra e vaka na wai e vuqa, vaka tu na domo ni kurukuru na kena rogo levu. Era kaya tiko ke, era meketaka tiko na meke vou, na kena vosa vakaviti na meke vou. Kena vavalagi kaya tiko, they are singing a new song. Mai lomalagi. Qai kaya na iVola Tabu qo. Sa sega ni dua sa kila rawa na meke koya. O ira ga na le 144,000 era sa vakabulai tu mai vuravura. Ke, au sa vinakata meu vakaraitaka e rua na ka. Na parofisai, kena vakatakila na ka se bera ni yaco mai. Na revelation, se na vakatakila, sa tevuki, sa vakatakilai na ka koya se bera tiko mai ni yaco mai. So, na event koya se bera ni yaco mai, God has revealed it to us now. Ena vola ni Vakatakila. Ya sa rui talei kamikamica kina. Baleta i ke, wase 14, kaya i ke, na sere vou ya, se na meke koya, era sega ni kila e dua na tamata. O ira ga na 144,000, kei ira, o ira oqo era sa vakabulai tu mai vuravura. Ia raica. Ni oti ga na wase 14, basika sara mai na wase 15. Tikina e 3. A ra sa meketaka na meke i Mosese na italatala ni Kalou kei na meke ni Lami, ka kaya, a ka levu ka veivakurabuitaki na nomuni cakacaka. Qo na sere era lagata tu vakadomoilevu mai lomalagi. Vaka tu na vadugu ni wai e vuqa na rogorogo ni domodra. Kena ibalebale ya na oba vakaoba na agilosi mai lomalagi. Era lagataka tu na sere vou oqo nei Mosese kei na meke ni Lami. Vakayagataki tiko vakaviti na vosa oqo na meke, ia na sere. Se meke, se sere, na cava ga. Au kila era matanataka sara tu ga na sere. Me vaka na lakalaka beka. Era matanataka tu, mera qai vakacaucautaka tu na Lami. E kaya tiko ke na meke i Mosese kei na meke ni Lami. Kevaka da na vulica na meke se na sere i Mosese kei na meke ni Lami, e dua ga na ka e rau tautauvata kina. Na Kalou a kacivi Mosese me veisereki vei ira na nona tamata mai Ijipita. Na Kalou tale ga a veikacivi vua na Lami, na Gone Turaga o Jisu, me veisereki mai vei keda mai vuravura. Iko na raica na kedrau italanoa na rua oqo, ko e dua na walewale ni kena vulici na vosa ni Kalou, e vakatokai tiko na dualism. Raica ga na ka ga e yaco vei Mosese, e yaco vua na Lami. O Mosese, ni se qai cauravou lailai, a sagai me vakamatei. Jisu sa qai cauravou lailai, a sagai me vakamatei. O Mosese a lai susu mai Ijipita, o Jisu, o koya lai susu tale ga mai Ijipita. E? O Mosese a cabe cake na ulunivanua, o Jisu tale ga ena Maciu wase 5 a cabe cake na ulunivanua. Tou sa qai raica na veikacivi ni Kalou, sa lai lako tiko qo na nodratou sere, na sere vou, era lagalaga sere tiko na lewe i lomalagi, o ira ga na 144,000 era kila tu na sere. Baleta na sere qo, i koya na sere i Mosese vata kei na sere ni Lami, qo na sere ni veivakabulai e cakava na Kalou. Ka rau matataki keda kina na tamata o Mosese ena Veiyalayalati Makawa, kei koya na Lami ena nona mai lia tamata ena Veiyalayalati Vou. Rau a matataka i lomalagi ena cakacaka levu ni noda vakabulai. A sa dua na itukutuku talei. Kei, e talei tiko vei au, so na mai tomana nikua. Na, o ira na 144,000, ka na wili kina o ira kece na veirawati lomalagi. E sega ni kune e gusudra na lasu, ka ra sega ni ca. Au vinakata meu na vakamatatataka na itukutuku qo vei keda. Vei ira kece era na vakabulai, me matata tiko ga. Ena sega ni kune vei ira na lasu, ena sega ni kune vei ira na cala. Ena vuku ni cava, keitou sa mai tara na neitou ulutaga ena siga Vukelulu, era sa rawai koya ena vuku ni dra ni Lami, kei na vuku ni vosa era sa tusanaka, era sa sega ni taleitaka na nodra bula, era sa bole mate ga. Da sa raica ka vei keitou na veiwekani, na dra ni Lami sa rui ka bibi ena noda vakabulai. Keitou sa raica kina e tiko kina na vuku ni Kalou kei na kaukauwa ni Lami. Kaya tiko na Vakatakila wase 8, o ira na cuva vei Setani kei na Antichrist, era vakarokoroko vua, ya vei koya na Antichrist, ko ira kece ga sa tiko e vuravura, ko ira oqo sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. Da sa qai raica, na Lami oqo e sega ni qai mai lia tamata ga ena Veiyalayalati Vou, na Lami ka ra vakatakarakarataka tiko mai na nodra vakacabo isoro na Veiyalayalati Makawa. E dusia tiko na Lami qaqa, na Lami O koya sa mai noda isoro ka noda iVakabula tale ga. Okay, da sa na qai raica qo sa dua na iyaloyalo vou ni veivakabulai me semata kina na dra kei na kauveilatai. Ena Vakatakila wase 7, qai rai yani o Joni, qai raica e dua i kumukumu levu. Wili kina o ira na 144,000. Vaka kina e dua na i kumukumu levu. Tou sa qai raica o ira na 144,000 era matataka tiko e dua na i kumukumu levu. Ko sega wilika o Joni ena Vakatakila na wase 7. Ia oqo me baleti ira i kumukumu levu kei ira na 144,000. Au qai kaya, ko iko saka ko sa kila. A sa kaya vei au ko koya, o ira oqo era sa lako mai na veivakararawataki levu. Ia era sa sava na nodra isulu ka vakavulavulataka ena dra ni Lami. E dua na isulu era tokara o ira na vakabulai, e vakavulavulataki ga ena dra ni Lami. Ko sa rui tukutuku bibi na veivakasulumi e cakava na dra ni Lami, era dara tu na isulu vulavula oqo o ira kece era sa vakabulai. 144,000, vaka kina e dua na i kumukumu levu ko tiko na wase 7, era sega ni wilika rawa o Joni ena Vakatakila. Ke da na raica mada na imatai ni leqa ka yaco vei Atama kei Ivi. Na cava na noda leqa na tamata? A sa qai yadra na matadrau, a rau sa kila ni rau sa luvaiwale. A rau sa cula vata na drau ni lolo ka cakava na nodrau liku. Matai ni leqa vakila o Atama kei Ivi, rau sa luvaiwale. Na iotioti ni leqa e vakaraitaka na ivola ni Vakatakila ena wase 16 tikina e 15. Sa kalougata ko koya sa vakatawa, a sa taura tiko na nona isulu de lako voli ka luvaiwale, ia kau na raica na nona luvaiwale. Tekivu luvaiwale, na iotioti ni leqa eda na lako curuma, ni se bera lesu mai o Jisu, da na baci luvaiwale. Sa rai bibi oya na veivakasulumi. Koya kaya tiko na Vakatakila wase 7, era sa vakaisulu vulavula ka boroi tu ena dra ni Lami. Na dra ni Lami koya tiri mai Kalivari, na mate nei Jisu mai na kauveilatai, eda sa mai vakasulumi ena isulu vulavula. Koya kaya na wase 7 tikina e 14 ni Vakatakila, na isulu vulavula oqo e nodra isulu na vakabulai, era e boroi tu nodra isulu vulavula oqo ena dra ni Lami. Da na raica na vosa koya me cavuta oqo, sa caka oti, it is finished. Ena delana mai Kalivari. Ni ko na wilika na Joni na wase 19, e rua na ka era vakawiri madigitaka o ira na sotia. Era vakawiri madigitaka na nona itutuvi, era vakawiri madigitaka na nona isulu. O ira na Jiu, nodra isulusulu vakalevu e two piece, e? Levu vei kedatou veisulu tiko na bogi nikua e two piece tiko ya. Sote e sulu vataga, ya na itutuvi, na noda sulu i loma, ya na isulu ya. Two piece. Ke sa coba na kote, ya sa via three piece, e? Ia o ira oqo era two piece, na levu nodra isulusulu, dua ga na itutuvi, ya me vaka na isulu i tuba, kei na sulu i loma, ya na karua ni piece. Ia tou sa qai raica ke ra sa kauta na nona itutuvi, ka ra vakawiri madigitaka na nona isulu. Levu na dau ni Vola Tabu era vola itukutukutaka ni o Jisu a lili luvaiwale ena delana mai Kalivari. Me tou nanuma oqo. Matai ni leqa ni Atama rau a luvaiwale. Otioti ni noda leqa eda na luvaiwale. Ia o Jisu, o koya mai colata na noda luvaiwale. Ena delana mai Kalivari, vakaluvaiwaletaki na Luve ni Kalou ena matadra na yalewa, na matai Meri, na matai tinana o Meri tale ga. Da qai raica ke e dua na ka e cakava o Jisu. E mai daramaka o koya na noda luvaiwale. Ya na isulu eda sa vakasulumi kina ena vuku ni valavala ca. O koya qai luvata mai na nona isulu e tiko vei koya, kei na nona itutuvi e tiko vei koya me vakasulumi iko kina, vakasulumi au kina. E caka ga ena delana mai Kalivari. Tou raica mada na ka e kaya o Aisea 61 tikina e 10. Au na rekitaki Jiova vakaidina, na yaloqu ena rekitaki koya na noqu Kalou. Ni sa vakasulumi au ena isulu ni bula, ka vakaitutuvitaki au ena itutuvi ni yalododonu, yala mada i kea. Qo sara ga na rua na ka ka ra vakawiri madigitaka na sotia. Na nona itutuvi kei na nona isulu o Jisu Karisito. Iko na raica oya, ni ra sa kauta na nona isulu o Jisu sa mai vakaluvaiwaletaki me colata na noda luvaiwale, sa qai luvata e dua na ka e tiko vei koya o Jisu. Na isulu ni bula e tiko vei koya, kei na nona itutuvi ni yalododonu, me qai vakasulumi, me vaka na tagane sa qai vakawati, sa vakaisalataki koya ena nona isala vakabete, ka vaka na yalewa sa qai vakawati, sa vakaiukuukutaki koya ena nona ka tale. Totoka oya. Na cava na ibalebale ni sulu? Dou raica qo, meu apply-taka mada na Na ka au sa qai kaya oti ga oqo. Era vakaisulu tu na lewe i lomalagi ena wase 7 na tikina e 14 ena iVola ni Vakatakila. Era isulu vulavula tu, boroi tu na dra ni Lami. Au na taura mada na kena iyaloyalo oqo. Ena ni lutu na ikatini ni mate ca. Kaya na iVola Tabu oqo, niu sa lako voli na vanua ko Ijipita ena bogi koya, ka yavita na ulumatua kece ga ena vanua ko Ijipita. Ia kau na cudruvi ira kece ga na kalou ni Ijipita, sa i au ko Jiova. Ia na dra ena kemudou ivakatakilakila ena veivale dou sa tiko kina. Ia niu raica na dra, kau na qai lako siviti kemudou. O lomalagi e raica ga na dra, au vinakata meu kaya. Ena qai lako siviti kemudou. Raica na vosa ya, lako siviti kemudou, pass over. Lako mai na vosa oqo Pesha, to deliver, to protect. E tale oya. Ni lako siviti iratou na agilosi ena bogi ni siga oya, me rawa ni vakabulai iratou ka maroroi iratou. Ia, o ratou na tiko i loma ya, au sa kaya oti, e 100 na pasede vata ga na butobuto na nodratou ivalavala ca, vaka kina vei ira era sa lauyaviti tiko ya mai vei ira na kai Ijipita. E dua ga na ka me matata ni ko, the power of the blood. E tao ga na rai ni Kalou ena dra. Ni ko ciqoma vakaoti na dra i Jisu, matai, iko vakabulai. Kena ikarua, sega na nomu cala. Kena ikatolu, sega na nomu lasu. Ni tou ulutaga na bogi nikua, iko sa na vakasulumi ena isulu ni bula, iko sa na vakasulumi ena yalododonu. E sega ni yalododonu na italatala, sega ni yalododonu na itata. O vakasulumi sara ga na yalododonu ni Kalou, o vakasulumi sara ga na isulu ni bula vakalou. Praise the Lord. Ia na itukutuku talei eda na raica na yakavi nikua ena vuku ni dra. O koya era sa dara tu na isulu vulavula e boroi tu ena dra ni Lami. Iko sega ni cala, sega ni lasu, baleta ni ko sa vakaisulumi ena isulu ni bula ni Kalou, kei na nona yalododonu na Kalou, iko sa vakasulumi kina. Dua na ivosavosa era dau kaya na dau ni Vola Tabu era kaya the imputed righteousness. Sa mai nomu sara ga na nona yalododonu na Kalou. Sa mai nomu sara ga na nona bula na Kalou. Emeni. Eda na raica i ke ena yakavi ni siga nikua na veivakasulumi e cakava na Kalou. Vakatakila wase 19 tikina e 8, o ira kece sa laurai tu mai lomalagi. Ni ra sa lako me vakarau na kana vata ni vakawati ni Lami, a sa soli vua me vakaisulu ena lineni matailalai sa savasava ka lumilumisa, ia ena lineni matailalai na nodra ivalavala dodonu na tamata yalosavasava. Emeni. Lako i lomalagi, o ira kece na rawa i lomalagi era valavala dodonu, sega nodra cala, sega nodra lasu. Praise the Lord. It is possible only through the blood. Ke ko nanuma me ko na cakava e dua na ka mo rawa ni savasava kina, au na vinakata na wekaqu meu kaya vakadonu vei keda nikua. Nanuma tiko na tolu na cavuikalawa e dodonu me keitou nanamaki tiko kina. You need to be with Christ, you need to be like him, and you have to be witnessing for him. Ia tou na raica tiko i ke na veivakasulumi oqo ena yalododonu kei na bula ni Kalou, e vakayacora rawa ga vei keda na dra ni Lami. Me vaka keitou sa tara mai na neitou vuli sa oti. Da sa na raica mada i ke na yakavi ni siga nikua na veivakasulumi e cakava vei kedatou na Kalou. Sa rui talei, sa rui matata. Tou na raica i ke, kaya tiko o Pita na qase levu iratou na, eda sa sega ni voli ena veika e caca wale ena siliva se na koula, mai na nomudou ivalavala sa sewa dou sa rawata mai vei ira na nomudou qase, ena dra talei ga i Karisito me vaka na Lami sa sega ni ca e dua na tikina. A raica? Na noda vakavinakataki keda, na noda ivalavala se sewa, na noda ivalavala ca, e sega ni rawata me volia na koula se na siliva se dua na ka. Na dra talei ga i Jisu. E talei, au raici iratou mada ga na tuwawa ni Vola Tabu makawa oqo. Jope. Kaya o koya, niu sa kila sa bula tiko na noqu iVakabula, ena tu cake o koya ena siga mai muri e vuravura. Praise the Lord. Sa raica rawa tiko mai na nona iVakabula, na dra, na Lami. O koya na mai vakabulai koya, mai vakabulai Jope. Same 19:14 tikina e 1. I Jiova na noqu uluvatu kei na noqu iVakabula. Ratou nanamaki tiko mai na ka e cakava oqo o Jisu. O Aisea, raici iratou na tuwawa lelevu sara ni Veiyalayalati Makawa sa cavuti iratou tiko. Sa vakamavotaki ka qaqi ena vuku ni noda calacala. Ia na we ni kena kita eda sa vakabulai kina. Praise the Lord. Sa matata tiko mai vei ira na daunivolavola ena Veiyalayalati Makawa ni na basika mai na noda iVakabula, ia na nona dra ena vakasulumi kina o keda ena nona yalododonu kei na bula sa mai vua na Kalou. Na veivakasulumi ni Kalou kei na tamata, vakamusumusuka mada vakalalai na vakasama oqo, me rawa ni rawarawa kina, meda na rawa ni ciqoma nikua. Ni sega ni dua vei kedatou na sema tiko mai na yakavi nikua, mai na ivolamata se na YouTube, se na Zoom platform mai na yakavi nikua, me na dua na nomu iulubale. Da na raica na cavuikalawa e cakava na Kalou ena noda vakabulai ena dra, me da rawa ni vakasulumi tale ena nona yalododonu na Kalou kei na nona bula vakalou. Nodrau bula na tamata, na kawatamata sa tawase tani mai vua na Kalou. E me matata vei keda. Ia na nomudou caka cala ga sa tawasei kemudou tani mai vua na nomudou Kalou, ka sa nomudou ivalavala ca ga sa tabonaka kina na matana mai vei kemudou, me sega ni rogoca. E ivalavala ca, se vakaca, sa mai tawasei keda mai vua na Kalou. Ena Efeso wase 2, ena tikina e 11 kei 12. Qo me matata tiko na roka ni nomu bula kei na roka ni noqu bula. O koya oqo mo dou qai nanuma, ni dou a sega ni lotu e liu, ni dou a sucu vaka kina. E dou a vakatokai na tawa cili kei ira na vakatokai na cili sa cakava na liga ena yago. Ni sa sega vei kemudou na Karisito. Ena gauna koya dou a sega ni matanitu vata kei ira na Isireli. E sa sega ni nomudou na ka yalataki ena veiyalayalati. A sa sega vei kemudou na inuinui, ka sa sega ni nomudou na Kalou e vuravura. Tukutuku bibi, na kemu itukutuku, na kemu italanoa. That is your story and that is my story. E? Sega na lotu, sega o Jisu, sega na Kalou, sega na inuinui. Ia na bula eda vakasucumi mai kina. O tinada, eda vakasucumi keda mai o tinada ena roka ni bula oqo. Ka na Same 51. Eda vakasucumi mai na ca ka kunekunetaki keda o tinada ena ivalavala ca. Na vakasucumi vakayago, sa koya sara tu ga oqo na keda irairai. Sega na Kalou, sega na lotu, sega o Jisu, sega na inuinui. Au vinakata meu kaya ke ko sucu mai, o sucu turaga, mo sucu mai na vuvale turaga, yalo vinaka. Nomu sucu mai qori, qo na kemu irairai, nomu sucu turaga. Ke ko sucu mai na matavuvale vutuniyau, qo tale ga na kemu irairai. Ia ke ko sucu mai dua na matavuvale dravudravua, qo tale ga na kemu irairai. Qo na keda ituvaki ni da sa bale na tamata. E gadrevi kina na veivakasucumi vakayalo ki na noda bula na tamata kece e lewe i vuravura. Karua ni vakasama bibi meda kila, sega na Yalo Tabu vua na tamata. Na gauna e bale kina na tamata, na Yalo Tabu e tu vakasuka mai vei keda na tamata. Juta 1:17 kei 19. Ia ko i kemudou sa lomani, dou nanuma na vosa era tukuna e liu ko ira na apositolo ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni ra sa tukuna vei kemudou, sa na so na dauveivakasesewani ena gauna e muri. Era sa dau muria ga na nodra gagadre ca, era tawa lotu, sa ira oqo tawasei ira tani, era sa dau vakayalomakawa, a sa sega ni tu vei ira na Yalo Tabu. Kila, oqo dua na itukutuku levu eda na rawa ni raica mai na vosa ni Kalou. Ni gauna e sega kina na Yalo Tabu, iko na raica e nona bula e dua na tamata e tawa lotu, tabutabu lotu, e tu ga vei koya na yalo vakayalomakawa, dau muria tu ga na gagadre ca, dau veivakasewasewani. Iko sa raica o ira dau veivakasewasewani, qori e sega tu vei ira na Yalo Tabu. O ira dau muria na gagadre ca, qori e sega tu vei ira na Yalo Tabu. Koya tiko vei ira na yalo makawa. Ni ko sa dua na ka na levu ni yalo makawa sa basika tale mai na loma ni lotu ni Kavita meu kaya. Eda sa via lako tale na kauvadra, eda sa via lako na yalo makawa. A lai kau tale mai eso na ancestry spirit me mai. Nikua sa vukici mada ga na iVola Tabu. Ena loma ni lotu vaKarisito e Viti nikua, au vosa tiko kina nikua. Sa veisautaki, sa vakacalai na iVola Tabu. Sa vakaraitaka tiko ga ni sa sega na Yalo Tabu. Nikua sa levu na breakaway mai na lotu vaKarisito nikua. Na tawa lotu. Ia ni sega tiko na Yalo Tabu. Ia sa rui tukutuku bibi vei kedatou na yakavi ni siga nikua, me kedatou na raica na talei kei na ka e cakava na dra i Jisu. Katolu ni vakasama, kevaka e sega na Yalo Tabu ni Kalou, eda na tawase tani mai na bula vakalou. Kaya na iVola Tabu vei kedatou na yakavi nikua, o koya oqo kau sa vosa kina, ka vakarota matua ena vuku ni Turaga. Mo dou kakua ni valavala tiko me vakataki ira na veimatanitu tani. Ena lomadra lialia, ni sa vakabutobutotaki na lomadra, a ra sa sega ni veiriti kei na bula sa mai vua na Kalou. Ena vuku ni sa lialia tu ena yalodra, ka ni sa kaukauwa na lomadra. Da na raica ga na yalo ni news eda sa rogoca tu nikua, na levu ni protest, na veicoqacoqa, na vakacaca. Sa sega na bula vakalou, baleta na cava? Na lomada kei na yaloda sa lialia, Na lomadra sa kaukauwa, na lomadra sa butobuto. Na yaloda kei na lomada sa dua e butobuto, dua e kaukauwa, sa lialia mai. Sa na sega ni basika kina na bula e vakalou. Ikava ni vakasama, sega na Yalo Tabu ki na bula ni tamata, ena sega na yalomatua, na self control, na yalomatua se na vua ni Yalo Tabu. Qo e tukutuku bibi meda na kila. Ia na vua ni Yalo Tabu, na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumu, na ivalavala malua. Sa i koya na self control ko toka mai cake. Ni sa sega ga na Yalo Tabu, sa sega sara ga na self control. Na lomakatakata, na cudrucudru, kei na veivalavala kaukauwa tale eda nanuma. Sa sega ga na Yalo Tabu. Kila, au vinakata meu vakaraitaka e dua na itukutuku oqo. Da marautaka tiko na dra, na ka ena cakava na dra ena vuku ni noda vakabulai. Ikalima ni vakasama, na bula ni tamata sa vakatulewataki tu ena gagadre ni tovo vakayago. Ni sa sega na Yalo Tabu, sa control tu ga o iko, vinakata se sega, na gagadre ni tovo vakayago sa na vakatulewataka tu na nomu bula. E kaya na iVola Tabu vei keda oqo. A sa vakabulai kemudou, o kemudou dou a mate tu na caka ca kei na ivalavala ca. Dou a muria tiko e liu me vaka na ivalavala ca kei vuravura, ni dou a muria tiko na nodra turaga era sa kaukauwa ena macawa. A yalo sa dau cakacaka tiko e lomadra era sa dau talaidredre. Ko ira era sa ivalavala vata kei kaya ko i keda kece ga ena gauna e liu, ena gagadre ca ni yagoda, ni da sa muria tiko na dodomo ca ni yagoda kei na yaloda. Ia na itovo meda na cudruvi kina me vakataki ira na tani. Sa qai basika na wase 4, sa qai rairai mai na loloma ni Kalou. Sa rui ka bibi ya vei kedatou na luve ni Kalou me tou na raica. Da muria tu ga na itovo vakaca ni sega na itovo vakayago, ni da sega ni sa sega na Yalo Tabu. Na gagadre ca kei na itovo ca ni tovo vakayago e vakatulewataka tu na bula ni tamata, ka yali kina vei keda na bula ni vua ni Yalo Tabu. Right. Au tarara mada ga oqo, da sa na qai semata vata na vakanananu levu eda vulica tiko ga ena veivakasulumi ni Kalou. Ia sa vo tu na cakacaka ni tovo vakayago. E 18. Raica oqo, a dau dara, dau veibutakoci, valavala tawasawasa, na dau garogaro, na dau soro ki na veimatakau, na dau cakasausau. Iko na raica, sa oti na dau cakasausau, na dau veicaci, na dau veileti, na veiqati, na dau cudrucudru, na dau veiba, na veisei vakavuravura, na veisei ni lotu, na dau vuvu, na dau mateni, na dau marau vakalialia, kei na vaka kina. A veika oqo sa tukuna vei kemudou me vaka kau sa tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko era sa kitaka na veika. Yalovinaka da raici keda mada ena itovo vakayago sa tu oqo. Eda sa rawa ni dusi ira na dau cakasausau, na dau qaravi matakau, ko ira na dau dara, mera ivalavala ca lelevu oya, era dau marau vakalialia, na dau mateni. Vakacava na dau veicaci, na dau veileti, na veiqati, na dau cudrucudru, dau veiba. Ia valavala ca e rawa ni da lako kina lomalagi? Sega. Ivalavala ca lalai kei na valavala ca lelevu e kaya tiko keda, eda na sega ni rawata kece kina na bula tabu. Au via kaya ga nikua, na ivalavala ca sa sega ga ni rawati kina lomalagi. Ke ka levu se ka lailai, me matata tiko. O ira vakabulai, sega na cala, sega na lasu. Ia kedatou vinakata me kedatou tara cake tiko vaqo, e rawa vakacava mera vakabulai, sega ni cala, sega ni lasu o ira kece era lako i lomalagi. Ia tou sa na raica oqo na irairai ni dina ni noda bula. Ke basika tiko na veicati, na veiqati, na veileti. Ia oqori na itovo vakayago. E rawa tiko ni se sega na Yalo Tabu. Rawa tiko ni se sega ni kila na bibi kei na ni ka ka mai cakava o Jisu ena vuku ni nona mate vei iko mai Kalivari. Na iVola Tabu e raica ni dua na leqa levu e tiko na noda bula na tamata. Na tamata e sega ni tamata valavala ca ena vuku ni ka ca e cakava. Ke ko butaka oqori, sega ni mai kai kina ni ko tamata ca. Na ivalavala ca, rogoca, na tamata e sega ni tamata ivalavala ca ena vuku ni ka e cakava. Ia, rogoca, ia e tamata valavala ca o koya ni sa sinai, ni sa itovo tudei ni nona bula na ca. E tamata valavala ca o koya ni sa itovo tudei ni nona bula na ca. You are sinner by birth. It's not in what you do, it's who you are. And that is what the Bible regard as sinner. A sinner, born a sinner, his nature is a sinner. Me matata vei keda oya. Sega ni ka o qai via cakava. Na ka iko sucu vata kaya mai, it's who you are. You are a sinner and in God's sight. Ni da via cakava e dua na ka vinaka ni ko a sinner, ka vaqo na vola i Aisea, na nomu ivalavala dodonu kece vaka ga na sulu ni qeleqele. Ke ko se bera ni raica na dra i Jisu, na ka vinaka kece iko cakava qori vaka tu ga na isulu qeleqele, sulu dukadukai. Ia me matata na dra taudua ga e savai kina na noda isulu, me da rawa ni yalododonu, me da rawa ni yalo savasava. Praise the Lord, e? Keda sa raica oti ya na wase e 7, na tikina e 14 ni Vola Vakatakila. Era sa lako mai vei ira oqo, era sa sava na nodra isulu ka ra vakavulavulataka ena dra ni Lami. Okay. Ia qai yaco ga vakacava na veisau ki na tamata? Totoka oqo. Efeso wase 2 tikina e 13. Ia ena gauna oqo ni dou sa qai tu vata kei Karisito. Au vinakata me matata oqo. E tolu tiko na goal lelevu au biuta tiko ena Vola Vakatakila. To be with Christ, to be like him, and to witness for him. Ya na tolu na objective levu eda na rawata ni da vulica na iVola Vakatakila. Matai oqo da sa raica oqo. Ia na gauna oqo ni dou sa qai tu vata kei Karisito, kemudou ka yawa e liu, dou sa qai voleka mai ena vuku ni cava? Ena vuku ga ni dra i Karisito. Praise the Lord, e? Tou vakavinavinaka na ka keitou sa wilika tiko mai ya. Eda yawa, sega ni noda na Kalou, sega ni noda na inuinui, sega ni noda o Karisito. Ia nikua sa qai rawa meda tu vata kei Karisito. Ke ko tutu cava ga iko lako curuma ena vuravura oqo. E me vaka da raica tiko na, ke ko sa lai yaco mada ga e bai ni puaka, e rawa ga ni ko sema lesu tale vei Jisu Karisito. E rawa ni na dra i Karisito. Amen. Keda e yawa e liu, me vaka na gone cidroi, a sa lako vakayawa sa. Kaya tiko na iVola Tabu, keda vaka tiko na gone cidroi. Oi kemudou ka yawa e liu. Vaka ga na gone cidroi, a lako vakayawa. Ia na dra ga i Jisu da sa qai voleka mai kina, ka da tu vata kina vata kei Karisito. O keda na tamata eda tawase tani, sega ni wili, sega ni noda veiwekani kei na Kalou. Cava sa qai yaco? Keda sa qai voleka mai ena vuku ni dra i Jisu. Au cakava mada e dua na vakasama vakaiyalayala nikua. Raica na valenilotu, sogo tu nikua na valenilotu. Ia raici iko, na soqosoqo lotu, sa ira na tamata era tawase tani mai vua na Kalou. E? Era lai lako me ra lai lewena dua na isoqosoqo lotu, era sa tawase tani mai vua na Kalou. Ia, era sa qai kau vakavoleka mai. Keda kece na lewe ni lotu, eda yawa, me vaka na gone cidroi, eda yawa mai vua na Kalou. Ia, era sa qai kau voleka mai ena vuku ni dra i Karisito, forgiven, reconciled and adopted to the household of God. Vakadonui, vakaveiwekanitaki, ka da yaco me da lewe ni vuvale vakalou. Qo na iyaloyalo talei, iyaloyalo totoka. Na veiciqomi, kei na veivosoti, kei na veivakacurumi, kei na lewe ni vuvale vakalou. Vei keda eda yawa tu, ia sa qai kauti keda voleka mai na dra i Karisito. Na imatai ni ka e cakava na dra i Karisito, me vakabulai iko. Ni sa vakabulai iko, sa vakasulumi iko. Me vaka tou a raica tiko na yalayala na bogi. Nona sa lako mai na gone cidroi, vakasulumi koya, vakaivavatataki koya, vakamamatataki koya. Ya na yalayala totoka tou sarava tiko nikua. Iko na raica, na Kalou a sega ni mai mate ena vuku ni cava yali ka. E sega ni kau se na kapa, ko iko raica toka mai qori. Iko na raica, na church, e dua ga na vowel e tiko kina, na U. A church without a U is not a church. O koya ga na U toka e loma ya, mai mate vei koya o Jisu. It's not the building. Ni sogo tu nikua na valenilotu, e sega ni sa mai mate na nona lotu na Kalou. You are the church. Vanua cava tiko kina me iko kila, iko na vale ni Kalou. Kedatou sa vulica oti tiko mai ya, na vale tabu ni Kalou. Ni o keda na vale ni Kalou. Au vinakata meu kaya nikua, o iko as a representative of the church. Me iko kila, ni dra i Jisu sa vosoti iko, sa vakadonui iko, sa vakaveiwekanitaki iko, sa yaco kina mo lewe ni vuvale vakalou. Qo na itukutuku ni veivakacegui me noda tu ena gauna dredre da sa lako curuma tu qo i Viti nikua. Me ko kila na nomu isema bula vua na Kalou. E sa rui tukutuku tale. Na kauveilatai e kauta mai na veivinakati. Praise the Lord. Na dra i Jisu e kauta mai. Kemudou a yawa i liu. Raica na Efeso na wase 2 tikina e 16. Na kauveilatai e kauta mai na veivinakati. And might reconcile us both to God in one body through the cross. Me vakaveivinakatitaki rau tale ga kei na Kalou, me vaka ni sa dua bau ga na tamata ena vuku ni kauveilatai. A raica mada oya. Keda sa mai yaco meda dua bau ga na tamata. Era 144,000, keda na tamata eda sa mai dua bau ga ena vuku ni kauveilatai nei Jisu Karisito. Sa dolava kina vei keda o Jisu na katuba ni veivakabulai. Ena Joni na wase 10, tikina e 9. Kena ikarua oqo. Na kauveilatai e dolava na katuba ni noda veiwekani vou kei na Kalou. Kena ikarua oqo, vosota. Sa rawati na veivosoti ena kauveilatai. Efeso wase 1 tikina e 7. We have received redemption through his blood, the forgiveness of our trespass. O koya oqo eda sa rawata kina na bula e voli ena nona dra. Io, na vakabokoci ni valavala ca mo dou vaka na nona loloma levu. Da sa qai raica oqo, kemuni na veiwekani. Rawati na veivosoti ena kauveilatai. Ia na ka e talei na dau veivosoti, na dau kerea na veivakabokoci ni nomu valavala ca ena bula ni masu. E a na gaunisala iko vakasulumi iko tiko kina ena bula kei na yalododonu ni Kalou ena veisiga. Sega ni ko sa masu ga ni vakatutusa, iko sa beci iko, raici iko, sega. Na masu ni vakatutusa, ia na gaunisala e dolava vei keda na dra, meda rawa ni vakasulumi tiko ena bula vakalou, kei na itovo vakalou, kei na kaukauwa vakalou. Emeni. Tou sa qai raica na masu ni vakatutusa, it's a requirement of the blood. E demand-taka na kauveilatai, e demand-taka na dra i Jisu, meda dau masu ni veivakatusai, meda veivakatusai, meda dau veiciqomi, meda dau veivosovosoti. That's what the blood did. E vosoti iko, e ciqomi iko. E? Ia, iko tale ga, ni ko sa vakabulai ena dra qo, iko na dau veivosoti, o na dau veiciqomi. E sa rui tukutuku bibi vei keda na yakavi ni siga nikua. Raica tale na ka e cakava na kauveilatai. Na dra i Jisu, eda sa wili meda lewe ni vuvale vakalou. Koya sa qai totoka cake tiko ga. He destined us in love to be his sons through Jesus Christ. Ni sa lesi keda i liu meda sa vakabau meda luvena ena vuku i Jisu Karisito, meda sa nona ena lewa vakayalo vinaka. Talei, da sa luvena na noda iVakabula, luve ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ena gaunisala ni kauveilatai, e basika na veivosoti, basika na veivakadonui, basika na veivinakati, eda sa yaco kina meda lewe ni vuvale vakalou. Mai na kauveilatai, e soli lesu kina na bula vei ira mai Efeso, vaka kina vei keda nikua. Mai na bula sa tawase tani, sega ni wili, sega na veiwekani kei na Kalou, era sa yaco mera lewe ni vuvale vakalou. Emeni. Na gone cidroi, biubiu mai vale, sa lai levu nona vale, sa lai sega nona vale, sa vakanananu me lesu ki vale. Sa lai yaco tale o koya me lai lewena na vuvale vakalou. Emeni. Da na raica kina noda bula tawase tani, sega ni wili, sega na veiwekani kei na Kalou, era sa yaco mera lewe ni vuvale vakalou. Eda sa vakasukai tale meda lewe ni vuvale vakalou. Praise the Lord. Ya na gaunisala e cakava na dra i Jisu Karisito. Na italanoa ga ni Gone Turaga na Luke wase 15, keitou vulica tiko qo. Na noda iVakabula o Jisu e talanoataki koya tiko ga ena Luke na wase 15, keitou vulica tiko na bogi. Ia oqo na kena italanoa ni kaya mai matanataka o koya ena delana mai Kalivari. Me rawa ni ko vosoti, veitalia ga na ituvaki ca vakaloloma tiko kina, mo rawa ni vakadonui, mo rawa ni veivinakati, mo rawa ni lewe ni vuvale vakalou. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka kina na Gone Turaga o Jisu sa lako mai me vakasaqara ka me vakabula na ka sa yali. With change of status comes also the change in situation and circumstance. Sa veisau na nomu itutu ni bula. Mai na yawa, nikua sa lewe ni vuvale vakalou. Mai na mate, nikua iko sa vakasulumi ena bula kei na yalododonu i Jisu. Ia da sa na raica na yakavi ni siga nikua. Ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa qai talai na Luvena Kalou meda vakabauti kina meda luvena bau. Right? Tou wilika mada na kena vakapalagi. E sega ni caka tiko ena dua na inakinaki vakatamata na ituvatuva vakalou. But when the time had fully come, na gauna vakalou, God sent forth his Son, so that we might receive adoption as sons. Ia rogoca qo. And because you are sons of God, the Spirit of his Son into your hearts, crying, "Abba, Father." E? Ni da sa yaco me da luvena bau, ia dou sa qai luvena, sa tala kina na Kalou na yalo ni luvena ki na lomada. O koya eda dau kaci kina, "Apa, Tamai keimami." Ni da kila tiko, when you pray in the Spirit, qo sara ga na pray in the Spirit. Ni gauna iko sa ciqoma kina na dra, when you become the son and daughters of God, the Spirit of the Son, e kaya tiko, the Spirit of the Son is enter into your heart. That's why you can pray and cry, "Abba, Father." Da na raica i ke, au vinakata me matata qo. Iko na raica, au vinakata meu kaya na ituvatuva ni vale tabu, qo ga na process tou raica tu nikua. Na miqa ni ka boi vinaka, ni sa cabori na miqa ni ka boi vinaka, ka ena tarava mai na kena lai vaka mai na isoro i tuba, the blood. Na dra vata kei na miqa ni ka boi vinaka rau sala vata ena vale tabu. Tou na raica i ke, ni da sa ciqoma ga na dra, da sa yaco me da luve ni Kalou, na Kalou ena tala mai na luve ni Kalou me mai turaga ni nomu bula, koya keda na kaci kina. Na cava na dau kaci? Eda dau masu kina ya, "Apa na Tamai keimami." It's through prayer, na dau kaci, da vosa vua na Kalou ena masu. Ia totoka oya, se vakacava? Ia vei keda na yakavi ni siga nikua, ni sa okati keda me da luve ni Kalou, sa solia kina vei keda na Yalo Tabu. Efeso wase 1 tikina e 3. Oi keda tale ga ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuvulu dina, rogoca na itukutuku vinaka na nomudou bula. E ni dou rogoca na itukutuku vinaka na nomudou bula, na itukutuku kei Jisu, nona mai mate, nona davadavea na nona dra. Ni dou sa vakabauta na ivakavuvuli dina ya ni nomudou bula, sa i koya dou sa vakabauta, cava na yaco? Dou na dregati ena Yalo Tabu yalataki. Me matata tiko qo. E liu na itukutuku ni bula, ni veivakabulai nei Jisu, ciqoma ena vakabauta na dra, o sa na qai dregati ena Yalo Tabu. Na dra ena vakatokai kina o iko mo luve ni Kalou. Ni sa vakatokai iko mo luve ni Kalou, na Kalou qai solia mai na yalo ni luvena, koya eda kaci kina, "Apa na Tamai keimami." O koya sa vakabauti au, me vaka sa tukuna na iVola Tabu, koya sa vakabauti Jisu, o koya na nona dra, nona kauveilatai, kaya o Jisu, ke o sa vakabauta noqu dra, ke o sa vakabauti Jisu, me vaka sa tukuna na Yalo Tabu, ena dave mai ketena na veiuciwai ni bula. Ia na ka sa vosataka ko koya sa i koya na Yalo Tabu, ko koya ena yaco vei ira sa vakabauti. Dou na raica e dua na isema au sa biuta tiko i ke. Na dra vata kei na Yalo Tabu, na dra kei na Yalo Tabu. Ni da sa okati me da luve ni Kalou, sa soli kina vei keda na Yalo Tabu. Me vaka na veiuciwai ni bula, koya na dave mai vei iko. Talei se vakacava? Dou sa raica i ke, o iko sa na mai vakasulumi ena itovo vakalou, kei na bula vakalou, kei na yalododonu vakalou, ena nona sa mai turaga ni nomu bula na Kalou levu ga na Yalo Tabu. The Holy Spirit withdrawn, rau sa luvaiwale o Atama kei Ivi. The presence of God was withdrawn. Rau sa luvaiwale, rau a luvaiwale tu ga. Ia na gauna sa tu vakasuka kina na iserau ni Kalou mai vei rau, se na Yalo ni Kalou mai vei rau, rau sa kila ni rau sa luvaiwale. Ia tou na raica na veivakasulumi qo, nona sa vakasukai lesu tale na icegu ni bula koya eda yalo bula kina mai ni vakatekivu. Sa soli tale vei keda na Yalo ni Kalou. Meda sa rawa ni vakasulumi ena bula vakalou kei na itovo vakalou. Sa qai kaya o Pita, tou raica. Dou veivutuni ka papitaisotaki kemudou ena yaca i Karisito, dou ciqoma na dra, dou vakabauta na dra na kauveilatai, me rawa ni bokoci na nomudou ivalavala ca, ka dou na qai rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Dou sa raica na veisemati. Dra, Yalo Tabu, dra, Yalo Tabu, dra, Yalo Tabu. Au na vinakata me vakamatatataki qo, na Yalo Tabu ena qai mai vakasulumi keda na yalododonu vakalou kei na bula vakalou ni sa mai turaga ni nomu bula. Ia mo ciqoma matai na veivakadonui kei na veivakabulai e kauta mai na dra i Karisito. Qo sa rui tukutuku bibi vei keda nikua. Levu vei keda na lotu vaKarisito eda butu sevata tiko na ituvatuva ni veivakabulai qo. Iko na raica na ituvatuva qo e vakamuria vinaka sara tu ga na ituvatuva mai na vale tabu. E sa rui talei oya ni da vulica tiko mai na vale tabu. Me mai tinia ena yakavi ni siga nikua. Au biuta toka na kena vosa vakapalagi. Kalatia wase 4. But when the time had fully come, God sent forth his Son. Mai sucu o Jisu ena gauna vakalou, talai mai kina. Ena gauna vakalou mai sucu kina, gauna vakalou mai mate kina, gauna vakalou tale ga mai tu cake kina. A raica? Sa plan-taki oti tu mai na siga me na tu cake kina o Jisu. Me cava na vuna me lai veisautaki kina na Siga Tabu. Me matai ni siga, baleta ya ivakananumi ni a tu, sega. Se plan taki tu mai na tucake nei Jisu, na mate nei Jisu na siga vakarau, na tucake nei Jisu mai na imatai ni siga, mai na Veiyalayalati Makawa, mai na gauna se mada se bera ni buli kina vuravura. Na Kalou sa biuta oti tu mai na nona plan of salvation. Sega ni qai mai yaco vakacalaka. Keda ga na tamata eda dau tuvatuva tu, e vakacalaka tu na veika eda dau tuvana. E sega ni dau matata tu. Ia na Kalou, raica qo na iVolatabu vakayagataka tu. But when the time had fully come, ena nona timetable na Kalou, mai sucu, mai mate, mai tucake o Jisu, ena nona ituvatuva vakalou. Ia raica na siga a tucake mai kina o koya. Na imatai ni siga a tucake mai kina o Jisu. Wilika mai na imatai ni siga ya, ni oti e 50 na siga, sa sovaraki na Yalo Tabu ena siga ni Penitiko. Iko na raica na ka e kaya na Cakacaka wase 2 tikina e 1. When the day of Pentecost was fully come. E gauna vakalou e sovaraki na Yalo Tabu qo. Gauna vakalou a tucake kina o Jisu. Eda na raica e dua na ka. Na noda Lami ni Lako Sivia ko Lila Vakaraubuka a tucake na imatai ni siga. Na noda Lami qaqa, me oti e 50 na siga, sa sovaraki na yalona. Ia ga na veivakasama au a kaya tiko mai cake. Dra ga sa qai rawa na Yalo Tabu. Dra ga sa qai rawa na Yalo Tabu. Luve ni Kalou, ni ko sa luve ni Kalou ena vuku ni dra, sa na qai soli mai vei iko na yalo ni luve ni Kalou mo na kaci kina, Apa Tamaqu. E dau raica qo. Ni oti ga na nona tucake vakaiukuuku ko na Lami ni Lako Sivia ena imatai ni siga, wilika mai ya. Oti vinaka sara ga e 50 na siga. Rairai tiko vei iratou na apositolo me 40 days. Sa qai kaya vei iratou na tisaipeli 10 days, dou lai wawa ena taba vale i cake. 50 na siga, sovaraki mai na Yalo Tabu ena Cakacaka na wase e 2. Totoka. Meu tinia na vakasama oqo. Ke dua na ka iko tomika mai na yakavi nikua. No Lamb, no Spirit. Ke sa sega ga na Lami, sa sega na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu koya me vakasulumi iko ena bula vakalou kei na itovo vakalou. Mo rawa ni ucui Jisu tale. Da vakavinavinaka. Na Lami qaqa, na nona dra sa rawa ni yaco me vakasulumi keda tale ena isulu ni bula kei na isulu ni yalododonu ena yakavi nikua. Na Lami qaqa ga sa dolava tale ga vei keda meda na ciqoma ena marau, ena vakavinavinaka na ikarua ni solisoli vakalomalagi, sai koya na Yalona, na Yalo Tabu, me mai vakasinaita na nomu bula, me rawa ni laurai na bula vakalou, na itovo vakalou vei iko vaka kina vei au. Sa noqu masu ena yakavi ni siga nikua ni na vukei keda na Kalou vakanananu eda mai raica ena bogi ni siga nikua, ena vuku ni veivakabulai levu e cakava vei keda na Kalou. Sa na dua saka mada na noda masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Tamai keimami. Na loloma savu, na loloma levu, na veiciqomi, na veivakadonui, na veivakabulai. Keimami na sega ni dola rawa ena dua na ka na Kalou. Keimami na galu ga, keimami na kurabui ka qoroqoro. Keimami na seretaki me vakataki Tevita. A cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo dau talevi koya kina? Keimami na ibulibuli qele wale ga. Keimami na ka wale ena matamuni. E Turaga, na yakavi ni siga nikua, e rawa mada ga ni ko ciqoma e dua na gone cidroi sa lai tavutu tu mai na bai ni puaka na Kalou. Ia o ni a veiciqomi ka veivosoti vua, o ni a vakatikori koya ena loma ni vuvale me luvemuni, ka vakasulumi ena sulu ni bula kei na nomuni sulu ni yalododonu. Sa masu na Kalou, keimami sarava tiko i ke, e sega ni rua na iwalewale ni nomuni veivakabulai. Ka o cakava vei ira na 144,000, ya tale o ni na cakava vei ira kece na via lako i lomalagi. Ena sega ni vei ira na cala, ena sega vei ira na lasu, baleta na cava? Keimami sa ciqoma vakaoti na nomuni dra, na dra ni Lami tawa cala. Keimami sa vakasulumi kina na isulu ni yalododonu kei na isulu ni bula mai vei kemuni. Na vakalevu na Yalo Tabu, o ni sa tala mai me mai Turaga ka liutaka na neimami bula. Na vakalevu na Turaga na yakavi ni siga nikua, ni vakasukai ira na luvemuni ena nomuni loloma, na kaukauwa ni nomuni dra kei na mana Turaga ni veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Vakadeitaka ka dregata vei keimami na dina nomuni vosa nikua, me keimami lako sa vakamamautaki, ka keimami na vurevure tale ga ena veivakalougatataki vei ira era vakasaqarai kemuni. Na vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu. Vakasukai na lagilagi, na dokai, na rokovi vei kemuni na Lami qaqa, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Emeni. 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 Vinaka. Vakalevu, na vinaka vakalevu talatala, na takitaki vakalomalagi, o bula gona keimami tiko kina na lewe ni vuvale. Eda sa na sema sara yani qo vei iratou na vuvale mai Bilivanua, ena vuku ni tukutuku ratou sa vakarautaka tale tiko ena sere. Ni oti tiko na sere mai Bilivanua, ni oti tiko na sere mai Bilivanua, au na qai kerea na qasenivuli e sema sara tu mai na bucabuca ko Rewa, ke rawa ni na qai cabora tiko dua na masu vei keda, me mai tini tiko kina na noda program ena bogi vinaka nikua. Da sa na sema sara yani oqo vei iratou na vuvale mai Bilivanua. Emeni. Na kerea me sa dua na noda masu. Neimami Kalou, na neimami iVakabula, Kalou dina, Kalou qaqa, Kalou dau loloma, Kalou dau vakamuri keimami vakamalua. Na Kalou ni sinai ena loloma savu, na loloma e vakaikuritaki. Ka levu ni me vakavinavinaka ena yakavi nikua ni rogo tiko vei keimami na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu sa na tugana tiko na nomuni vosa ki na loma i keimami, me cina kina vei keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na veivakavukui. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaisulutaki tiko ena rarama kei na dina ni nomuni vosa. Keimami sa masu mo ni sobuta na nona bula na matavuvale ena veivakalougatataki. Me levu ena tiko vua, levu tale ga ena wasea. Me rawa ni ra vakabulai tiko kina na yalo ka vakarautaki ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni keimami veisemati tiko nikua. Vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na yalodina. Vinaka vakalevu na yalo ni nanamaki me tubu kina na kemuni yaloyalo, era raica rawa tiko na nodra bula. Keimami sa masu tiko ena yakavi nikua ni keimami na vakananumi tiko na itukutuku oqo nikua kei na veisiga se tiko na matai keimami. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni rogoca tiko na neimami masu. Vinaka vakalevu na nomuni na vukei keimami, keimami nomuni tiko. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Emeni. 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 Au via taura tale tiko na gauna oqo meu vakavinavinaka tale vakalevu vei keda yadudua na lewe ni vuvale ena duidui vanua eda veisemati tiko mai kina me yacova mai na gauna vinaka oqo. Vei kemuni na wekaqu o ni sema tiko mai qori mai valagi, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale kina vei kemuni na wekaqu, na taciqu, na ganequ, na tamaqu, na tinaqu, o ni veisemati tiko mai qori ena volamata se na Facebook live page ni Vuvale Digital kei na Moararama mai. Au vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni na nomuni digitaka rawa kina vei keda me keda veisemati tale mai ena bogi vinaka nikua. Au vakavinavinaka tale ga vua na turaga ni talatala, talatala, na vanua iko sema tiko mai kina oqori mai Nakasi. Au vakavinavinaka vakalevu vei iko na itakitaki vakalomalagi rawa ni keimami vakananumi tiko kina, rawa ni bolei tiko kina na neimami bula, vakarautaki tu na bula oqo ki na bula sa bera mai. Vakatalega kina vei kemuni na wekaqu o ni sema tiko mai qori mai Vanua Levu, Viti Levu, na veiyanuyanu lalai. Vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sa noqu masu me na veivakalougatataki tu na Kalou kei na noda dui bula yadudua, me yacova na gauna keda na qai veirogoci domo tale kina. Au veisureti tale vakadua ki vei keda na lewe ni vuvale ena mataka lailai ni mataka. Vei kemuni na duru ni lotu, dou vakaitavi vakalevu ena kena veiwasei na lesoni, au sureti iko na mataka lailai ni mataka, kakua ni calata. Rawa ni keda na mai veiwasei ena lesoni ni qase, ka vaka tale kina ena Siga Tabu taucoko. Eda na veiwasei tiko kina ena siga levu ni Siga Tabu, ena vunau tale tiko kina na turaga na qasenivuli, ena sema tu mai na bucabuca ko Rewa, ka vaka tale ga kina e dua na duru ni lotu mai Sekaka, ena taura tiko na noda soqoni ni Sabbath School, ka vaka tale ga kina ni 10 na Siga Tabu, e dua vei iratou na cauravou a vuli talatala tiko, tiko mai Sabeto, me na mai tinia tiko na noda Siga Tabu. Au sureti iko vakadua tale ena mataka lailai ni mataka, ena Siga Tabu ni mataka, me rawa ni keda na mai veitauraki ena vatavata ni veiqaravi oqo. Me yacova na gauna ka tarava, me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Emeni. Ni qai moce toka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka.